Pelo que eu tô vendo, esse planeta não é lá grande coisa. Parece que há tempos este lugar foi uma cidade grande pelo número de edifícios que tem aqui. Tem uma langosta. Me llamo allá en Hotel Fiesta, yo me la traje aquí para sacarle foto. Así que viajó de Jacobina a Salvador de Bahía. ¿Por dónde están? Yo ya sé, por castelo. Es por eso que lá es el único lugar que está en buenas condiciones.